Witajcie przyjaciele, witajcie na moim kanale. Özge, Yağız i Burak Berkay Akgül udostępnili nowy zwiastun jesieni życia. Nasi odnoszący sukcesy aktorzy Burak Berkay Akgül i Özge Yağız nadal fascynują swoich fanów, dzieląc się swoją miłością na swoich kontach na Instagramie. Aktorka Özge Yağız nadal jest obecna w mediach społecznościowych ze względu na swój romans z Burakiem Berkayem Akgülem, który dzieli się wspaniałymi zdjęciami i przyciąga całą uwagę swoimi pełnymi miłości zdjęciami i życiem prywatnym. Aktor Burak Berkay Akgül wzbudził duże zainteresowanie postaciami, które wcielił się w serialu W posiadaniu. Burak Berkay Akgül, który podpisał nowy projekt, nadal przyciąga uwagę ludzi w mediach społecznościowych swoimi ekscytującymi zdjęciami. Udostępniamy Ci zdjęcia Özge Yağıza i Buraka Berkay Akgüla z mediów społecznościowych. Zapraszamy do obejrzenia. Do widzenia.